Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant, ar y sil cyntaf wedi'r Trindod. Wyna gwridog hawgar iawn i'w manwylid, doniau'r nersi pan fo'n llawn, eraidd hyfryd, dau ar faith nac uchder nefni ddatgifio'r atebig I foeb, Halleluia. Yn fo'i hunain yma'n llawn pob trysorau, dwy fol perffaith werthawr iawn am ymaiau. Gwir fo'i ddiwyneb heb a gras gwerthawr o canerfi hollol gario'r maes, Halleluia. Mae fy mhrynwr heddiw'n fyw ac yn eiriol, sail eiriolaeth droso fyw iawn digonol, ei waith anodd yn y man a perffaithia, gorfoledd a fan fy'n rhan, Halleluia. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thregaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, I gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau I bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf.
gogoniant yn y gorych a fi ddiw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fob. Molian nhw'n di ben di ffiwn di, a folwn di gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr o goniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig mab Iesu Grist, o arglwydd Dduw oen Dduw, mab y tad, sy'n dwyn y maith bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y gorych a. Amen. Y colect ar gyfer y sil cyntaf wedi'r Trindod, gweddiwn. O Dduw nerth pawb sy'n ymddiried ynot, derbyn yn drigarog ein gweddiau, a chan na allwn gan wendid ein natur farwol, wneud dim da heb o ti, caniatáu ni gymorth dy ras, fel wrth gadwd o'r chmynion, y bwy ni dyfoddhau ar ewyllus a gweithred, trwy Iesu Grist y fab ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o'r 3 bennod o lyfr Genesis. A chlywsant sŵn yr arglwydd Dduw yn rhodio yn yr ardd gyda hwyr y dydd, ac ymguddiodd y dyn a'i wraig o olwg yr arglwydd Dduw ymysg coed yr ardd. Ond galwodd yr arglwydd Dduw ar y dyn a dweud wrtho, ble rwyt ti? Atebodd yntau, clywais dy sŵn yn yr ardd a gofnais oherwydd fy nod y noeth, ac ymguddiais. Dywedodd yntau, pwy a ddywedodd wrthi dy fod y noeth? A wyt ti wedi bwyta o'r pren a gorchmynnau sydd ti beidio a bwyta ohono? A dywedodd y dyn, y wraig a roddais di fod gyda mi a roes i mi o ffrwyth y pren, a bwyteais innau. Yna dywedodd yr arglwydd Dduw wrth y wraig, pam y gwneithos hyn? A dywedodd y wraig, y sarff am twyllodd, a bwyteais innau. Yna dywedodd yr arglwydd Dduw wrth y sarff, am i ti wneud hyn, yr wyt yn fwy melltigedig na'r holl anifeiliaid ac na'r holl fwysfilod gwyllt. Byddai'n ymlusgo ar dy dor ac yn bwyta llwch holl ddyddiau dy fywyd. Gosoda felyniaeth hefyd rhwng o ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau. Bydd ef yn ysigo dy ben di, a thithau'n ysigoi sawdl ef. Arglwydd cnif
Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Mark, gogoniant i ti o arglwydd. Daeth i'r tŷ, a dyma'r dyrfa ymgasglu unwaith eto, nes ei bod yn methu cymryd pryd o fwyd hyd yn oed. A phan glywodd ei daelu, aethant allan i'w atalef, oherwydd dwaed yr oeddent, a mae wedi colli arno hyn. Ar ysgrifenyddion hefyd, a oedd wedi dod i lawr o Jerusalem, yr oeddent hwythau dwaed, a mae Beelzebul ynddo, a trwy bennaeth y cythreiliaid a mae'n bwrw allan gyffreiliaid. Gawodd hwy ato ac meddai wrthynt ar ddamhegion. Pa fodd y gall Satan fwrw allan Satan? Os bydd teyrnas yn ymrannu yn ei herbyn ei hun, ni all y darnas honno sefyll. Ac os bydd tŷ yn ymrannu yn ei erbyn ei hun, ni all y tŷ hwnnw fyth sefyll. Ac os yw Satan wedi codi yn ei erbyn ei hun ac ymrannu, ni all yntau sefyll, a mae ar ben anno. Aethon ni all neb fynd i mewn i dir dyn cryf ac ysbailio ddod drefn, heb iddo'n gyntaf rwymo'r dyn cryf. Wedyn, caiff ysbailio ei dief. Yn wir, rwy'n dweud wrth eich, mae ddeir popeth i feibion dynion, a'i pechodau a'i cableddau, beth bynnag fyddant. Ond pwy bynnag a gabla yn erbyn yr ysbryd glân, ni chaiff fyddaiant byth, a mae'n eog o bechod oesol. Dywedodd hyn oherwydd iddynt ddweud, a mae ysbryd aflan ynddo. A daeth ei fam ef a'i frodyr, a chan sefyll y tu allan, am fo'n asant ato i'w alw. Yr oedd terfar yn eistydd o'i amgylch, ac meddent wrtho, Dacw dy fam a throdyr a chwiorydd y tu allan yn dy geisio. Atebodd hwy, pwy yw fy mam i am brodyr? A chan edrych ar rhai oedd yn eistydd yn gylch o'i gwmpas, dywedodd, dyma fy mam am brodyr i. Pwy bynnag sy'n gwneud y wyllus diw, a mae hwnnw'n frawd i mi, ac yn chwaer ac yn fam. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant i ti o Grist. Dywedodd Iesu, pwy bynnag sy'n gwneud ewyllus Duw, y mae hwnnw'n frawd i mi, ac yn chwaer ac yn fam. Y 15fed adnod ar 20 o'r 3 bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Marc. Dyn ni wedi cyrraedd tymor y Trindod, y tymor hwyaf yng nghalendr yr Eglwys, ac un a fydd yn ein tywys ni drwy fusoedd yr haf i ddiwedd yr Hydref. Gwyrdd yw lliw y tymor hwn, lliw bywyd a thyfiant, ac fel mae'r cnydau yn tyfu ac yn eiddfedu yn y meysydd, felly hefyd y cawn ninnau ein galw yn ystod y tymor hwn i dyfu a dyfnhau ein dealltwriaeth o'n ffydd yn Iesu, a thrwy hynny eiddfedu yn ein cariad tuag ato a chryfhau ein ffydd ynddo. Mae'r llythiadur eleni yn canolbwyntio ar Efengyl Marc. Dyma'r Efengyl byraf o'r pedair, ac yn ôl nifer dyma'r Efengyl gyntaf ymhlith y pedair i gael ei hysgrifennu. Ac efallai o blith y pedair Efengyl, dyma'r Efengyl mwyaf heriol. Mae'n ein herio ni feddwl am Iesu nid fel yr un tirion ac addfwyn, ond fel yr un sydd â'i eiriau'n ddiflewyn ar dafod ac fel llew Jiwda, i ddefnyddio delwedd o'r Hen Testament, yn rhio yn erbyn drigioni ac ynghyfiawnder o bob math. Dyma'r Iesu, a oedd yn ddi-ofn wrth gorddi'r dyfroedd, ac wrth herio'r hen gyfundrefnau cyfarwydd a chysurus, boed yr rheini'n grefyddol, wleidyddol neu'n gymdeithasol. Dyma'r Iesu a rhiau yn erbyn popeth oedd yn gwneud nesau at Dduw yn anos i bobl,
boed hynny oherwydd dehongliadau heiarnaidd a llym y Phariseiaid o'r gyfraith, neu oherwydd agweddau cymdeithasol a oedd yn gyrru'r ymylon pobl, oedd yn dioddef o afiechydon corfforol neu feddyliol. Dyma'r Iesu, a oedd yn dysgu am deyrnas Dduw, trwy ddefnyddio damhegion, straeon syml mwyn cydio yn y chymig ei rondawyr ac mwyn esbonio'r ffordd y mae Duw yn gweithredu yn y byd ac yn ein cylonau. Dyma'r Iesu a fynnau, os mynd neb ddod ar fôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn i. Cawn ein herio gan ei eiriau i gyfaddawd, a byddai rhai yn dweud ei bod ychydig yn afresymol hefyd. Fe allwn ni ofyn y cwestiwn, a oes modd i unrhyw un fyw ei fywyd gan ddilyn disgeidiaeth Iesu Grist, ond efallai mai dyma'r lle rydym yn dod at galon y ffydd Cristionogol. Mae trwy yr ymdrech i'w ddilyn ef, a gadael ei ddisgeidiaeth ein herio'n feunyddiol, y daw tyfiant ac eiddfedrwydd i'n ffydd. Lle bynnag y bo ymdrech, yno hefyd y mae awydd a bywyd a pharodrwydd i gamu ymlaen. Nid mater o ennill a cholli yw dilyn Iesu, nid mater o lwyddo neu fethu ydyw chwaith, ond yn hytrach, nod y Cristion yw cael ein gweddnewid i fod yn dibycach iddo ef yn ein byw beunyddiol, ac mae hwn yn waith oes. Wrth i ni feddwl am darlleniad o'r Efengil heddiw, fe welwn ni wahanol bobl a'i hystod o ymatebion i weinidogaeth heriol Iesu. Ac yn wir, mae'n ystod weddol eang o ymatebion a rhai ohonynt, efallai, yn peri syndod i ni. Fe welwn ni ymateb y dyrfa yn llawn brwdfrydedd a chwilfrydedd. Fe welwn ni ymateb teulu Iesu a chwythau'n meddwl bod Iesu ei hun wedi colli arno ei hun. Fe welwn ni ymateb ceidwadol yr ysgrifenyddion yn mynnu bod Iesu ei hun wedi ei feddiannu gan gythrael, ac fe welwn ni hefyd ymateb pwyllog Iesu i hyn oll. Felly yn gyntaf, fe welwn ni ymateb y dyrfa. Dyma ni hanner ffordd trwy drydedd bennod, Efengil Marc, a Iesu newydd gychwyn ar ei weinidogaeth gyhoeddus. Y darn sydd yn dod o flaen y darn o dan sylw heddiw yw Iesu yn dewis y 12 i fod yn ddisgyblion iddo. Felly fe allwn ni weld mor gynnar ydym yng ngweinidogaeth Iesu. Serch hynny, roedd y newyddion amdano fel athro ac fel iachawr wedi mynd ar led y gymdogaeth, ac roedd hyn wedi enyn cryn diddordeb. Cymaint oedd y brwdfrydedd a chwilfrydedd lle bynnag yr oedd Iesu'n mynd, byddai tyrfa yn ymgasglu. Pobl yn awyddus i weld rhyw wyrth, neu wrando ar un oedd amhegion. Nid ffydd oedd yn gyrru diddordeb y dyrfa na. Roedd yn rhywbeth llawer mwy dynol na hynny, sef yr awydd i weld Iesu, y dyn yma, yr oedd pawb yn siarad amdano. Mor neferus oedd y dyrfa, a chymaint ei galwadau arno, doedd gan Iesu ddim hyd yn oed amser i fwyta. Baint o'r dyrfa hon a rosodd yn ffyddlon ac yn rhyw i Iesu, ar ôl iddynt ei weld a'i llygaid ei hunain, a chael beth yr oeddent yn ei ddymuno ganddo, nid oes modd dweud, nifer fechan am hwn i. Unwaith mae'r brwdfrydedd a'r chwilfrydedd cyntaf yn cilio, beth sydd ar ôl, ond yr ymdrech o ganlyn Iesu a gwneud ewyllus Duw. Dyna pryd mae'r gwaith caled yn dechrau, a ffydd yn tyfu ac yn eiddfedu. Fe allwn ni gyd gael ein tywys gan cyffro'r dyrfa am ychydig, ond daw adeg pan mae'n rhaid i ni, fel aelodau o'r dyrfa am gasglodd i weld Iesu, wneud y penderfyniad i'w ganlyn neu beidio. Mae'n ddewis sy'n cael ei osod o flaen pob un ym mhob oes, sy'n dod i glywed am Iesu Grist. Ac yna mae gennym ymateb teulu Iesu hyn oll. Efallai bod ei hymateb ychydig bach yn anisgwyl i ni, wedi'r cyfan, poeni oedd y deulu bod Iesu wedi colli arno ei hun, neu yn ôl yr hen gyfieithiad sydd ychydig yn fwy plaen ei ystyr, y mae fe allan o'i bwyll. Yng ngeiriau eraill,
Roedd ei deulu yn meddwl bod Iesu wedi mynd yn wallgo, yn tynnu sylw ato ei hun, yn troi ei hunan yn destun siarad, yn creu trafferth iddo ei hun. Roedd teulu Iesu ond yn poeni amdano'n wir. Wedi'r cyfan, roedd Iesu wedi rhoi heibio sefydlogrwydd a diogelwch ei gartref a'i waith i fod yn bregethwr teithiol, ac i ddilyn ei alwedigaeth uwch, galwedigaeth nad oedd ei deulu yn ei ddeall ar y pryd. Roedd ei deulu am iddo ddod adref mwyn iddynt ei gadw'n ddiogel a'i atal rhag dweud am deyrnas Dduw. Roeddent yn awyddus i bethau fynd yn ôl fel y gyroeddent cyn i Iesu gael ei fydyddio a chyn iddo ddechrau ar ei weinidogaeth gyhoeddus. Roeddent yn synhwyro, a hynny'n gywir, y mwyaf i gyd y byddai Iesu'n parhau ar y trywydd hwn, y mwyaf i gyd y byddai'n dod wyneb yn wyneb a gwrthwynebiad ffyrnig yr awdurdodau. Y gwir yw, yr ydym i gyd ychydig yn ofnus o'r hyn nad ydym yn ei ddeall, ac mae digon o bobl heddiw, yn enwedig wrth i grefydd a'r syniad ein bod y genedl Gristionogol yn cilio, sy'n barod i ddweud am bobl sy'n credu yn yw, eu bod nhw wedi colli arnynt eu hunain, eu bod allan o'i pwyll. Pa ddyn resymol all gredu yn yw heddiw, dyna'r cwestiwn sy'n cael ei ofyn yn fynych iawn. Ond nid ffordd y byd hwn yw ffordd Duw. Y mae'n gofyn i ni fynd yn erbyn y llif ar y degau. Y mae'n gofyn i ni fod yn wahanol, oherwydd bod gwneud ewyllus Duw yn golygu ein bod yn gosod gwerthoedd yn ein bywydau sy'n wahanol i werthoedd y byd. Ac yn olaf fe welwn ni ymateb ar ysgrifenyddion, sef gwybodaethon crefyddol y dydd ac arbenigwyr yn y gyfraith. Deithant o Jerusalem yn unswydd i weld drostynt eu hunain pwy oedd yr Iesu hwn. Pan welwn nhw Iesu yn bwrw allan gythreiliaid, ei hymateb yn syth oedd y mae Beelzebul ynddo, a thrwy bennaeth y cythreiliaid y mae'n bwrw allan gythreiliaid. Yma fe welwn ni ar unwaith, y rhai mewn awdurdod, yr arbenigwyr yn parddio Iesu'n syth. Roedden nhw ddim yn gweld unrhyw ddaioni ynddo gwbl, pa well ffordd o ddiystyru rhywun na'i alw'n gythrael, ac yn fwy na hynny ei alw'n Beelzebul, sy'n golygu arglwydd y gwybed, y cythrael mwyaf aflan ohonynt i gyd. Roedd yn amlwg, mae yr unig beth yr oedd yr ysgrifenyddion am ei wneud, oedd lladd ar Iesu'n syth, yn y gobaith y byddai ei sarhad ohono yn ddigon i weld diwedd ar ei weinidogaeth gyhoeddus cyn iddi gael y cyfle i ymsefydlu ei hun. Roedd ganddyn nhw ddim diddordeb mewn gweld a oedd Iesu yn dod o Dduw, na chwaith ddiddordeb mewn gweld y daioni yr oedd yn ei gyflawni y mywydau rhai oedd yn dod ato, nac ystyried beth oedd ganddo i ddweud am Dduw. Wedi'r cyfan, nhw oedd yr arbenigwyr a'r awdurdod. Ond yr oedd Iesu yn herio a'i harbenigedd yn y gyfraith, a'i syniadau cul o Dduw, trwy yn gyntaf ddangos nad oes modd i ddrigioni, fwrw allan, drigioni. Dim ond y dar, glân a'r rhinweddol all fwrw allan y drwg a'r aflan, a dim ond cariad a'ch drechu casineb. Trwy wrthod Iesu yr oedd yr ysgrifenyddion yn cablu yn erbyn yr ysbryd glân, am nad oeddent yn barod i ystyried, mae Duw oedd o'r waith yng Nghrist, ac mae gwneud ewyllus Duw yr oedd Iesu, trwy fynd i'r afael a'r drigioni a welodd y mywydau pobl. Mae digon heddiw sy'n barod i barddio Iesu, a'i ddiystyru a'i anwybyddu, ac fel yr ysgrifenyddion yn barod i wirdroi y gwirionedd, mwyn diogelu ei grym a'i buddsoddiadau ei hunain. Ond beth am Iesu ei hun? Yn wyneb yr ystod o'r ymatebion i'w weinidogaeth, beth oedd ganddo i'w ddweud? Yn bendant, roedd Iesu ddim yn un a oedd wedi cael ei dwyllo gan frwdfrydedd a chwilfrydedd y dyrfa, y mae barn dyrfa'n gallu newid fel y gwynt, ac yr oedd Iesu yn gwybod hynny'n iawn. Roedd Iesu ddim yn poeni am farn ei deulu normodol oherwydd fe ddaeth i greu ymdeimlad o berthyn a oedd y tu hwnt i uned di deuluol draddodiadol y dydd.
Roedd Iesu ddim yn poeni'n ormodol chwaith am barn yr awdurdodau crefyddol, nid oedd yn ceisio plesio neb, a unig nod oedd gwneud ewyllus Duw. A phwy bynnag a oedd yn barod i ymuno ar gwaith hwnnw, pwy bynnag y bont, boed rhai o'r dyrfa, aelodau o'i deulu neu rhai o'r ysgrifenyddion ei hun, dyma oedd ei deulu, a dyma yw ei deulu o hyd. Wrth i ni ymdrechu dyfu ac aeddfedu yn ein perthynas â Duw, trwy wneud ei wyllus yn enw Iesu Grist, yr ydym yn wir yn frodyr ac yn chwiorydd i'n gilydd, trwyddo ef. Amen. Cyd adroddwn y credon Eceia. Credwn yn un Duw, y Tad holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfod ar Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwyn ni ac ein hiachawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoeliwyd drosom dan Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau ac esgynodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddy heilawr Tad, a daw drychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn ni'n bedydd maddeiant pechodau, a disgwyliwn ym atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gadewch i ni weddio yng ngrym yr ysbryd glân, fy nhonnell, iachad a gras. Heddiw ar Sul y cyfamod, gweddiwn dros yr eglwysi cyfamodol yma yng Nghymru. Ar yr ysbryd glân ein tanio ag angerdd Iesu, lefaru neu ofn a thyner newyddion dad y ras, i gysuro'r ceredig a'r brywedig o galon, ac i ryddhau'r blinderog a'r gorthrymedig. Iach ein rhaniadau, a gwnaed eglwys yn un mewn cariad, ewyllus a bwriad. Dduw cariadus, iach ni a gwna ni'n un. Wrth i ni geisio am gorffori dy weithredoedd, cyfiawnder, rhyddid a thangnefedd, dyroi ni'r ddoethineb i ddirnad dewyllus, a'r gallu i'w wneud. Mewn byd o gelwyddau, bydded i ni ddweud y gwir. Mewn byd o drychwant, bydded i ni roi heb hunanoldeb. Mewn byd o dywallt gwaed, bydded i ni fyw'n ddidrais. Mewn byd o ddialedd, bydded i ni hyrwyddo cymod. Dduw cariadus, iacha ni a gwna ni'n un. Bydd yn agos at ein teuluoedd, gan iachau'r amheuon a'r gwrthdaro all darfu arnom. Dysga ni wybod hefyd fod pawb yn aelodau o'n teulu ni, am ei bod yn eiddo i ti. Dduw cariadus, iacha ni a gwna ni'n un. Bydd gyda phawb sy'n dioddef y diwrnod hwn mewn corff, meddwl neu ysbryd. Cysura hwy a'i cymorth yn ôl ei hangen. Bendithia nertha'r rhai sydd yn gweithio i leddfu ei dioddefaint ac i'w cynnwrth hwyo. Dduw cariadus, iacha ni a gwna ni'n un. Ymddiriedwn i thofal grasol bawb a fu farw yn ffydd Crist, a molwn di am dy holl ffyddlondeb, gan ymlywynhau gyda hwy yng nghymundeb y saint. Dduw cariadus, iacha ni a gwna ni'n un. Dduw trigarog, yn hywelwch ein cylonau, cyflwynwn i ti ein gweddiau dyfnaf. Sicrha ni o'th bresenoldeb,
a bydded ithgariad ymgylchynu a chryfhau pawb y buom yn gweddio drostynt. Dduw cariadus, iacha ni a gwna ni'n. Gweddiwn drwy Grist sydd yn ein iachau ac yn ein nerthu i fod yn bobl iddo ef. Amen. A mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Y gwir arbywiol Dduw, fy nhonell bywyd yr holl gredigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun, rwy'n ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle trwy Iesu Grist ein harglwydd, ymddangosodd ar ôl ei atgyfodiad i'w apostolion ac esgyn yn ei gwydd i ogoniant i ddarparu lle i ni, fel yn y lle mae ef, y byddwn ninnau hefyd. Felly gyda gyngylion ac archengylion a holl gwmpaini'r nef, molianwn dy enw gogoneddus. Sanctae, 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 arglwydd Duw gallu hanner. Nefadau ar sy'n llawn o ffogoniant, llawn o ffogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna,
Cofiwn am ein harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu'r swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groes hoeliad. Dyma dywed Sant Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais I oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais I chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan, ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ened I fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o'r chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo I dderbyn y bara corff Crist ac yfed o'r un cwpan gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfededig arglwydd mewn undod ath holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn Eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidi af di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth I ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd, gydweddiwn. Dad tragwyddol,
Diolchwn i ti am ein meithi a throddio nefol. Bydde di'n cymundeb a'n nerthu mewn ffydd, a'n hadeiladu mewn gobaith, a'n cynorthwyo i dyfu mewn cariad, mwyn Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Arglwydd Iesu, disgyn gerdded trwy y byd yn ôl dy droed, collon neb y ffordd i'r nefoedd wrth dy ganlyn di erioed. Mae yn olau, ond cael gweld y araf iawn wyf i ddysgu am mynedd gar iawn wyt ti. Mae dy ras yn drech na phechod, aeth dy ras am hennau di. Haid roi fyny, nes i'm gyrraedd trothwyr grws. Disgym siarad yn fwynefol fel preswyl i'r pur y wlad. Disgym feddwl fel yr angel yn fwy annwyl am fy nhad. Wedi'r dysgu ti geir mawl ar enw byth. Gweddiwn am fendith Duw. Bydded i'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw, bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych, bydded i'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus, a rhoi chwyd angnefedd, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.